¿Ah? ¿Pájaro de qué es esto? Pájaro carpintero, Toño. Y no dice que no puede entrar. Oh. Oh. Ya salimos arriba. Toñito, ¿y dónde hay aguacate? De Marañón. ¿Ah? Carmencita, quiero agua, mi amor. Si no hay agua, deme leche. Ah, ¿Y no hay leche? y no hay leche, aunque sea algo, aunque sea lo que sea. ¿Ah? Carmencita, saludo y es milagro. Y ahí se metían ustedes. Y tienen. Pero ahorita no tienen más. Ya se lo llevaron todo. Oiga. O yo. Allá arriba. Siempre del mismo palo se cae. ¿Te acuerdas cuando nos metimos acá el día ahí, Toñito? Ahí va, ve.
Ahí los vamos a ir, bicho. Aquel día que caí de culo y otra vez, mira. Aquí vamos con Tilín debajo del gran aguacero, aventando el palo. Nogales. Nogales fuera llorando ahí para abajo, ya. Juela. Ah. Ah. El puño, como no lo sabiste. No, mariposa de las azules. Una que es blanquita, amarilla, cafecito. No puedo bajar para este lado. Solo en comer carapacho y huevo. Es más fácil darle. Y el otro, por eso puede ponerme yo a rodarte. Guau, ya salimos a la Pinúncila. ¿Cómo es? Baje la abuela y las varas. Ya salimos. Ay. Ahí anda como que le pica el hui. Don Gale. Bueno, ya llegamos, mi gente. Los veo en un próximo video. Hasta la próxima, gracias.